Iesu ein meistr, dwn ynghyd i glywed air. Helpa ni i ddeall popeth rwy ti am ei ddysgu i ni. Helpa ni i fyw ein gweddiau, ac wrth i ni ddeheu i'th deyrnas ddod, ar foga ni i rannu'r newydd da am Iesu gyda sensitifrwydd a gras. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto'r wythnos hon. Mae'n hyfryd i gael eich cwmni chi. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni. Croeso cynnes iawn. Daeth Iago ac Ioan meibion Zebedeus ato a dweud wrtho, Arglwydd, yr ydyn anu ti wneud i ni y peth o fynwn genet. Meddai entai wrthynt, beth rydych chi am i ni wneud i chwi? A dywedasant wrtho, deroi ni gael eistedd, un ar dy law dde ac un ar dy law chwith yn dy ogoniant. Ac meddai Iesu wrthynt, ni wyddoch beth rydych yn ei ofyn. Allwch chwi yfed y cwpan yr wyf fi'n i yfed, neu gael eich bedyddio ar bedydd y bedyddir fi? Dywedasant hwythau wrtho, gallwn. Ac meddai Iesu wrthynt, cewch yfed y cwpan yr wyf fi'n i yfed, a bedyddir chwi ar bedydd y bedyddir fi ag ef, ond eistedd ar fy llaw dde, neu ar fy llaw chwith, nid gen i fi y mae'r hawl i'w roi, yn mae'n perthyn i'r rhai y mae wedi ddarparu ar ei cyfer. Pan glywodd y deg eithant yn ddig wrth Iago ac Ioan. Galwodd Iesu hwy ato ac meddai wrthynt, gwyddoch fod yr rhai ystyrir yn llywodraethwyr ar y cenhedloedd yn arglwyddiaethu arnynt,
a'i gwir mawr hwy yn dangos I hawdurdod drostynt. Oherwydd nid felly y mae yn eich plith chwi. Yn hytrach pwy bynnag sydd am fod yn fawr yn eich plith, rhaid iddo fod yn was I chwi. A phwy bynnag sydd am fod yn flaenaf yn eich plith, rhaid iddo fe fod yn geithwas I bawb. Oherwydd mab y dyn yntai, ni ddaeth I gael I wasanaethu, ond I wasanaethu. Ac I roi ei einioes yn brydwerth dros lawer. Fe fuodd ni fel teulu'n ddigon ffodus rhai blynyddoedd nôl I gael gwyliau mas yn Unol Daleithiau'r America, ac yn arbennig yn halaeth West Virginia. Ac mae talaeth West Virginia yn dalaeth hyfryd iawn, ac yn cyfleuaru ar hyd y Blue Ridge Mountains. Falle mae rhai ohonoch chi'n cofio Laurel a Hardy yn canu am y gân honno, The Blue Ridge Mountains of Virginia. Ond yr hyn oedd y ddiddorol I ni wrth grwydro'r dalaeth, oedd sylwi ar yr enwau ar y capeli ar eglwysi I gyd. I ni yng Nghymru, wrth gwrs yn gyfarwydd ac Ebenezer a Chalfaria, Tabernacle ac yn y blaen, ond yn halaeth West Virginia, fel mewn nifer o fannau eraill yn America, I chi'n dod ar draws eglwysi sy'n cael ei galw'n First Presbyterian,
a First United Methodist, a First Baptist, a First United Church of Christ. Yn rhyfedd iawn, does dim sôn yn unman am Second Presbyterian neu Third Methodist. Mae'n amlwg fod pawb moyn bod yn gynta. Dydy bod yn ail neu'n drydydd neu'n bedwerydd ddim o'r boblogedd a bod yn gynta. Ac roedd pob eglwys y welon ni am fod yn gynta. Wel, dyma ddarllen pa ddydd am eglwys yn tref Dayton yn Halaeth Ohio sydd wedi camu mas o'r arfer hwn. Mae'r eglwys honno wedi henwi yn Omega Baptist Church. Beth yw Omega? Wel, llythyren olaf y wyddor Roeg yw Omega. A phan mae'r datganiad hwnnw'n cael ei wneud yn llyfr datguddiad, mae fi yw'r alpha a'r omega, mae hynny yn ffordd wahanol o ddweud mae fi yw'r cyntaf a'r olaf. Felly, dyw eglwys feddigfiedig Omega yn Halaeth Ohio yn honni bod yn gyntaf, ond yn hytrach yn olaf. Mae'r eglwys yn gosod ei hun ar ddiwedd y linell. Sneb ohono ni fel arfer yn chwennu'ch bod ar ddiwedd unrhyw beth. Wrth redeg ras, mae pawb yn teimlo dros y sawl sy'n dod yn olaf yn y ras. Sneb moyn bod ar diwedd. I ni'n cael ein hannog heddi fynd allan i'r byd mawr, i sefyll i fyny dros ein hunain. Mae'n plant a'n ieuenctid ni'n cael ei magu mewn cymdeithas sy'n ei hannog nhw i ddringo i'r top. Ac nad yw ail le yn werth dim. Rhaid anelu am y cyntaf. Roedd Iago ac Ioan, meibion Zebedeus, yn meddwl ar hyd yr hun llenellau yn anffodus. Ac yn y darn hwn o Efengyl Marc sydd dan sylw gyda ni heddi, i ni'n gweld Iago ac Ioan yn trio cael y gorau ar Iesu Grist. Athro, medden nhw. Yr ydym am i ti wneud i ni beth o fynw'n gennyt. Y ddau bysgotwr garw yn mynnu cael y seddau gorau wrth fwrdd y wledd feseianaidd yng ngogoniant y dyfodol. Y ddau ohonyn nhw'n ysu am eistedd ar ben y bwrdd, yn aill ar yr ochr chwith a'r llall ar yr ochr dde Iesu Grist. Y ddau yn dymuno derbyn anrhydedd fawr. Y ddau ohonyn nhw'n wir yn credu bod nhw'n heiddi gwobr am adael i rhwydau a'i pysgod i ddilyn Iesu. Wel, dyma i chi beth oedd camsyniad gyda ddau ddisgybl blaenllaw yma, ynddo fe. Meddwl eu bod nhw'n heiddi anrhydedd. Fe drodd Iesu ei gobeithio'n wyneb yn weired. Na, medde Iesu, os i chi am fod yn gyntaf, mae rhaid i chi fod yn olaf. Os i chi am gael, mae rhaid i chi roi. Os i chi am ddringo, mae rhaid i chi ddysgu'n yn gyntaf. Os i chi am fod yn filltir, mae rhaid i chi fod yn was yn gyntaf. Sdim rhyfedd fod pobl yn ei chael un anodd i ddeall yr Efengyl Gristnogol. Achos bod yr Efengyl yn dweud yn gwbl wahanol i'r byd. Mae'r Efengyl yn llefaru geiriau gwahanol i eiriau'r byd. Mae'r Efengyl yn medru ymddangos yn hirt i rai, cofiwch. Hynny yw, mae'n sôn am wyredwr y byd yn dod mewn baban bach ac yn cael ei osod mewn presed mewn stabal. Mae'n sôn am gynhaliwr bydysawd yn dod yn gnawd. Mae'r Efengyl yn sôn am groes, lle mae corff gwbl marw'n hongian arni. Ac mae'r Efengyl yn gofyn i lawenhau a gorfoleddu yn y farwolaeth honno. Mae'r Efengyl yn dweud hefyd mae bod angen i ni fod yn omega cyn y gallwn ni fod yn alpha. Cydewch i ni nodi 3 pheth yn sydyn iawn. Gynta gyd, mae'r Efengyl yn dweud wrthon ni bod rhaid i ni fod yn was cyn y gallwn ni fod yn fawr. Bod rhaid i ni fod yn fach cyn y gallwn ni fod yn fawr. Pwy meddech chi yw'r person mawr heddi? Y person sy'n ennill cyflog mawr? Y person sydd ag awdurdod mewn cymdeithas? Y person sy'n dal swydd bwysig? Fel na mae'r byd yn meddwl am fawredd, ynddo fe? Ond nid fel na mae'r Efengyl yn meddwl am fawredd. Pwy bynnag sydd yn fod yn fawr yn eich plith, rhaid iddo fod yn was yn gyntaf, meddai Iesu, wrth Iago ac Ioan. Yr unig agwedd erbyniol ymlith y disgyblion oedd agwedd gwas. Ac yn hyn o beth, wrth gwrs, mi roedd Iesu hun yn batrwm yn doedd. Oherwydd mab y dyn, Iesu, oherwydd mab y dyn, ni ddaeth i gael i wasanaethu, ond i wasanaethu. Y gallai Iesu ddisgwyl i eraill i wasanaethu.
Fe welodd ei swyddogaeth yn herfau gwasanaethu eraill. Mae'r gair groeg am wasanaethu yn y fan hon yn golygu gwasanaethu wrth y bwrdd, gweini wrth y bwrdd. Dyna beth yw ei ystyr e. Sy'n awgrymu bod Iesu wedi dod i weini, ac nid wedi dod i'n byd i gael bobl i weini arno fe. Yr rhaid i'r disgybl efelychu awdurdod Iesu i wasanaethu. Fe gofiwn ni am yr hyn a ddigwyddodd yn yr oruwch ystafell yn nos y Brydychwyd ef. Cymerodd Iesu dywel a basin, a dechreuodd olchi trad y disgyblion. Ac i'r Cristion mae'r tywel a'r basin yn symbol o wasanaeth yn dywe. Ac mae yna ryw rai wedi gwisgo'r tywel eriod, ac wedi cymryd y basin, ac wedi efelychu Iesu yn ei bywydau. Dyna'r bobl fawr, y rhai a welodd yr angen i fod yn was yn gyntaf. Yn ail, mae'r Efengyl yn dweud wrthon ni bod angen i ni golli mwyn cael. Neu droi'r rawddeg rownd, os i ni am gael, mae rhaid i ni golli'n gyntaf. I ni gyd yn cael, sdim digon y rai, os e? Y mwy ni'n cael, y mwy ni moyn wedyn. Rhyw greadur digon trachwantus iawn i'w dyn di bod eriod. Dyna sydd wedi bod wrth wraidd brwydro ar y fela ar hyd y canrifoedd. Y trachwant hwn am fwy sy'n meddiannu calonnau pobl, moyn, ac o dderbyn moyn fwy wedyn. Ond mae'r Efengyl yn dweutho ni, os i ni am gael, mae'r rhaid i ni golli'n gyntaf. Amod y cael yw colli. Styriwch chi ar enghraifft y môr marw, y Dead Sea. Mae'r môr marw yn farw oherwydd does dim ffordd gyda'r dŵr i redeg mas ohono. Does dim outlet i'r môr marw. Ac o ganlyniad mae popeth yn cronni, yng nghrombil y môr marw. Sdim bywyd yno, sdim pysgod yno o gwbl. Ond mae yna fywyd mewn môroedd eraill, oherwydd bod yr hyn sy'n dod mewn yn llifo mas hefyd. Rhaid colli mwyn cael. Un o'r diffiniadau gorau glywes i eriod i ffydd yw diffiniad Austin Sant. Ffydd, medda fe, yw dwylo gwag. Dwylo caeedig sydd gyda'r rhan fwyaf ohono ni gweithio'r modd. Mae'n dwylo ni'n llawn, a'n bysedd ni yn cael dyn am yr hyn sydd yn ein meddiant ni. Ac i ni'n ofni agor ein dwylo, rhaid i ni golli'r pethau sta ni. Ond menter ffydd, her ffydd, ydy agor ein dwylo. Her ffydd ydy gollwng gafel mwyn cael ein llenwi gan fendith Duw. Dof yn waglaw at y groes, glynaf wrthi trwy fy oes, dod yn waglaw. Os i ni am gael, mae'r rhaid i ni golli yn gyntaf. A'r trydydd peth mae'r Efengyl yn dweutho ni yw hyn, bod rhaid i ni ddisgyn cyn y gallwn ni ddringo. Ac i ni gyd eisiau dringo, di ni. I ni'n annog yn plant i weithio'n galed mwyn i ddod mlaen yn y byd yma. O pham? Wel, achos yn bod ni'n byw mewn byd lle mae siwt gymaint o gystadleuaeth. Ac os nad ni'n dringo, byddwn ni'n cael ein gadael ar ôl. Ond nid fel yna, mae'r Efengyl yn gweld pethau. Os ych chi moyn dringo, mae rhaid i chi ddisgyn yn gyntaf, medda'r Efengyl. Ac eto, i ni'n gweld esiampl o hyn y mywyd yr arglwydd Iesu. Oherwydd fe ddisgynodd do, ac os ddisgynodd rhywun eriod fe ddisgynodd Iesu Grist, yn wir fedre fe fyth fod wedi disgyn yn is nac a wnaeth drwy ddod yn un ohono ni. Mae Paul yn ei lythyr at ei Philippiaid yn dweud, i fod Iesu eriod ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydraddoldeb a Duw yn beth i ddal gafel ynddo, ond fe gwechaodd ei hun, gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd dynion. Na, fedre'r arglwydd Iesu fyth fod wedi disgyn yn is na hynny. Fedre fe fyth blymio'n is na bod yn un ohono ni. Iesu'n disgyn mwyn i ni gael ein dyrchafu. Mae rhai yn barod iawn i ddweud heddi bod Cristnogaeth wedi methu. Ond y ffaith yw, nad Cristnogaeth sydd wedi methu, ond ni sydd wedi methu roi cyrnig arni'n iawn. Na'r gwirionedd amdani.
A hynny o bosib achos bod yr Efengyl yn ein herio ni i weld pethau'n wahanol i'r byd ac i weithredu'n wahanol i'r byd. Pan soniodd Iesu Grist wrth i wrandawyr i'w dro am her a gofynion yr Efengyl, fe gafodd i wrandawyr ofn, a fe ethon nhw mas o ffordd a'i adael e. Yn wir, yr unig rai arhosodd yr ôl gyda Iesu Grist oedd y 12 disgybl. Ac medde'r disgyblion hynny wrtho fe, arglwydd, geiriau caled yw'r rhain. Mae geiriau'r Efengyl yn gallu bod yn eiriau caled. Dyn nhw ddim yn galed i'w deall, ond maen nhw'n gallu bod yn eithriadol o galed i'w gweithredu ar adegau. Ond nid oedd Iesu'n medru newid yr Efengyl i siwtio i bobl e. Doedd e ddim yn medru gwneud yr Efengyl yn gyffredin iddyn nhw. Y gweith ar modd, falle, bod yr eglwys Gristnogol, chi'n bod, yn enwedig yn ystod y blynyddoedd diwetha hyn, wedi ceisio gwneud hynny. Ac o gylyniad, dyw'r eglwys felly ddim wedi llwyddo i gynnig yr iechyd a'r gwellhad y mae'r Efengyl yn ei gynnig ac yn ei chyflwyno. Tybed, y Gristnogaeth sydd yn ein dysgu ni, os i ni am fod yn fawr, mae angen i ni fod yn was. Os i ni am gael, mae rhaid i ni golli. Os i ni am ddringo, mae rhaid i ni ddisgyn. O'i gwrthod, does dim yn ein haros ni ond bywyd digon dyflas wedyn ni. Ond o'i derbyn, fydd o'n ni yn blant i Dduw ac i'w Grist ef. Y Crist a ddaeth i gael ei wasanaethu ac nid i wasanaethu, ac i roi ei einioes yn brydferth dros lawer. Ond nid yr her i ni i roi cynnig iawn ar y Gristnogaeth hon. Ein braint ni yw gwasanaethu'r gwas. Amen. Hoff yw'r Iesu o blant bychain, llawn o gariad a diwedd. Mae yn gwylio dros dynt beunydd ar ei orsedd yn hen. Mae'n fy nharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth o'i fi. Mae'n fy nharu, diolch iddo, prynodd fi ar Galfari. Os gofynnwch pam rwy'n hapus, Iesu sy'n ein caru ni, ac yn galw'n dirion arnom, dewch blant bychain a talu. Mae'n fy nharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth o'i fi. Mae'n fy nharu, diolch iddo, prynodd fi ar Galfari. Felly deithim at yr Iesu, fel y gnap o plentyn da, gan weddio am fy nghanu, yn y gwaed am llwyr yn ha. Mae'n fy nharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth o'i fi. Mae'n fy nharu, diolch iddo, prynodd fi ar Galfari. Gwybod rwyf y gwrendir Iesu wedi plant o'r sefnef. Deiwch, deiwch, wrth dan ganu, gyda'n gilydd ato ef. Mae'n fy nharu, rwyf yn gwybod, mae ei eiddo byth o'i fi. Mae'n fy nharu, diolch iddo, prynodd fi
am Galfari. Gweddïwn. Ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd. Diolchwn i ti am y fraint o droi atat mi'n gweddi yn awr yn ystod yr oedfa hon. Diolchwn i ti am dy Efengyl di, ac am y gwersi sydd gan Iesu i'w dysgu ni heddi. Diolchwn i ti am y rhai sydd wedi rhannu'r Efengyl gyda ni. Yr rhai y fi'n meithrin neu'n cymau cynnar o ffydd. Yr rhai a roddodd i ni ryddid i ofyn cwestiynau. Yr rhai yn disgodd i weddio. Yr rhai y byddwn yn cyd-addoli â nhw o wythnos i wythnos. Yr rhai sydd wedi mynd o'n blaenau i mewn i'r deyrnas. Fel y cawson ni ein bendithio, helpa ni i fod o fendith i eraill hefyd. Fe yw'r holl bobloedd a'r cenhedloedd. Fe weddion ni dros dy eglwys di ar hyd y lled y byd heddi. Dros yr rhai sy'n wynebu caledu a gwrthwynebiad. Cryfhan nhw yn y galon a'r enaid a'r meddwl. Dros yr rhai sy'n timlo nad yw i gweinidogaeth yn dwy'n ffrwyth. Annog hwy yn y galon a'r enaid a'r meddwl. Dros yr rhai sydd wedi ymrannu. Unan nhw yn y galon a'r enaid a'r meddwl. Dros yr rhai sy'n wynebu newid mawr. Cefnogan nhw yn y galon a'r enaid a'r meddwl. Dros yr rhai sy'n ceisio ffyrdd newydd i estyn allan i'w cymuned. Ysbryddolan nhw yn y galon a'r enaid a'r meddwl. Ar bob un o'th bobl arglwydd, tawallt y galon ath enaid ath feddwl drwy dy lan ysbryd. Gofynnwn arglwydd am dy fyddeiant. Pam ni'n llifaru geiriau gwag. Pam ni'n gosod ein hunain yn gyntaf yn hytrach na anghenion y bobl sydd o'n hamgylch ni. Pam na wnaethon ni fyw yr hyn yr ydyn ni'n ei gredu. Pam fyddwn ni o bryd i'w gilydd yn troi'n cefnu arna ti, ac yn fyd i dy wirioneddau di, ac yn fyddar i dy lais di. Arglwydd, maddau ni. A chymorth ni blygyth y wyllus di yn unig, i fod i'n eithriadol o anodd i'w wneud hynny ar adegau, ond rhodi'r dewrder i ni, a'r dycnwch o ddiw dad, i barhau i weithio yn dy enw di, ac i fod yn dystion ffyddlon i ddfab. Gofynnwn hyn o ddiw dad yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Deroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithi'r gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am y cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.